Uza venenu di'ak safenda. Batu mós jadi, fatuk mós jadi. Nia metin tiha kedas karik. Ka kalsu buat ne'ebá. La'ós fatuk karik, bai. Fatuk ka? Jadi maluk sira, liuliu ba kolega feto sira. Ida motór iha sira-ne'e. Keta haluha 6 bulan cek, 6 bulan cek. Liuliu mak radiatór sira-ne'e, ho tan ida injection. Injection ne'e pengaruh ba kuandu ita gas ne'e gas dehan mamuk ne'e to. Gas mamuk. Ho gas to'o hotu mós nia la halai ne'e. Nia hakilar iha nia fatin de'it. Oi. Cek iha injection ninian. Ne'e pengaruh ba iha gas. Radiatór nian, radiatór 6 bulan cek, dala ida 6 bulan cek, dala ida mós nia ganti, la aumenta. Kuaze tinan haat ne'e, troka mak oli de'it, hotu ba fase, hotu enxe mina. Ne'e de'it. Ne'e de'it. Seluk ne'e sé mak hatene. Keta halo ba ida radiatór nian ne'e mós ne'e. Ida injection ne'e, ne'e di'ak ona to? Ini radiator kurang ini. Ya? Ayo, radiator kurang ini. Kurang. Habis. Habis. Wih, nunca, to'o habis. Hola, le. Betul. Esa, betul, tambah. Men. Biasa itu diceknya berapa kali sekali? Paling lama itu 6 bulan. 6 bulan sekali. 6 bulan. Ini udah 3 tahun lebih. Iya. Cek saja, toh, cek saja, jangan sampai habis. Kalau kurang, tambah saja. Ya, nggak tahu juga, bawa ke bengkel, orang taunya cuma ganti oli aja. Sabar dulu, kita, apa, kita sekalian ganti total. Kita ganti semua. Dibuang, ganti baru. Kita ada di dingin. Aduh, parah. Sampai 4 tahun. Radiatór to'o mamuk mós iha ne'e. Kolega, ne'e mak kolega, ne'e kolega. Be ha'u kan hatene, oh, hatene de'it ona. Kolega, oh, sorte. Sorte be ne'e ne'e. La konta sa'e nafatin. Kolega, kolega, uza nafatin. La'o, la'o, loroloron, loroloron hela de'it. Oh, jadi radiatór ne'e 6 bulan cek, 6 bulan cek. Ne'ebé, kuandu buat ruma ne'e, bolu gas, gas, gas. Buat ruma ne'e dehan bolu gas ne'e de'it. Mas la'ós dehan ohin ó bá cek ne'e ne'e mak sorte, lae konta. Kotor maran. Radiatór nian. Radiatór. Ne'e atu troka ne'e, troka totál tiha kedas. Tau fali foun kedas. Halo vídeo hanesan ne'e para bele hatene tuir. Lae konta hatene mak sa'e, sa'e de'it. Hatene mak uza, uza de'it. Balun be. Salah paham ne'e, hanoin dehan sa'e, sa'e ida fali. Ne'e kan sa'e kuda, sa'e motór. Nia masa mak ne'e to, radiatór ne'e masa. Sebut radiatór reserva. Oh, ne'e rezerva. Nah, bee rezerva mak ne'e. Iya, toh. Bisa ita kancing. Bisa ita kancing. Iya. Kayaknya tahu. Aya, roda sira nakfera hotu ne'e. Troka hotu ka? Horibainhira mak troka be ne'e seidauk to'o fulan rua mane ka fulan tolu karik. Roda modelu ki'ik-ki'ik mak ne'e. Hah? Troka iha sahabat, saida ninia ne'e? Sahabat ninia ne'e. Iya. Ini masih bisa pakai kah, Mas? Masih bisa. Itu kan tubeless ini toh. Ya? Yang tubeless toh. Yang tubeless masih bisa. Biasa ki'ik karik. Biasanya bisa, bisa di sini. Kurang tahu kenapa. Biasa di baru fase ne'e mak ki'ik lah. Jadi kalau besok-besok beli, jangan beli merek ini dah. Jangan beli merek ini. Cari yang merek lain saja. Iya. Yang lebih bagus itu merek apa, Mas? Pakai standar Honda saja bagus kalau tubeless. Pakai standar Honda. Kalau udah tahu kayak gini kan nanti gantinya ke sini aja. IRC ini kurang bagus kalau tubeless, pecah begitu memang. Kurang tahu ini. Ini kemarin gantinya harga berapa itu ya? 20 berapa? 28. Di sini jualnya berapa, Mas? Kalau yang cocok? Biasanya ban luar tubeless belakang berapa Honda? Luar. Ban tubeless Honda belakang jual berapa? 25. Oh, itu yang ini saya belinya 27 atau 28. Plus sama apa? Yang tukang gantinya itu berapa ya? 1 dolar atau 2 dolar? Biasa ba fase ne'e sira uza be buat ne'e ne'e. Hodi be. Wah, bola hanesan naran. Ki'ik, ki'ik. Ha. Ne'e ba pengaruh ka? Ki'ik nasi. Sudah tahu mama. Mas nia lakang. Wah, buat barak para mate mak falla ne'e. Enggak lah. Nia rezerva palingan masa ki'ik mutin. Ida-ne'e mós ohin laran troka hotu. Foufoun ida-ne'e mak ne'e. Ini kan ada dia punya ukuran toh. Iya toh, jangan kasih full, nanti dia tumpah kalau terlalu full. Kan panas dia menguap. Kalau terlalu full dia tumpah. Ini apa? Batam-batam ini bawah. Iya. Bawah aja. Kurang baru tambah. Betul. Kira-kira berapa minggu baru kurang ya? Ini lama. Biasanya itu lama. Lama. 6 bulan. Oh. Ini bisa simpan sampai 6 bulan kah? Kan udah buka. Masih bisa. Oh. 1 tahun nggak apa-apa. Kalau itu simpan aja, masih banyak itu. Kurang bensin.